Halo teman-teman, kembali lagi. Nah, jadwal hari ini kita bersama dengan Bapak Andre, teman-teman. Nah, ini Bapak Andre sedang membuka pintu pagar rumahnya. Ini Bapak Andre mengendarai mobil kesayangannya, yaitu mobil berwarna merah ini, teman-teman. Nah, ini Bapak Andre menuju ke parkiran mobil truk birunya. Sepertinya Bapak Andre mau mengendarai mobil truk biru ini, teman-teman. Untuk apa ya? Kita ikuti, teman-teman. Kita ikuti terus perjalanan Bapak Andre hari ini. Nah, coba lihat mau kemana ya Bapak Andre.